Huwag nang lumapit o tumawag pa at baka masampalan kita. Di babalikan, magsisi ka man, ako ay lisanin. Porque contigo yo escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang ngayon. Ano ba? Tapidi. Ano? Spanish tayo? Spanish. Spanish. Spanish kasi yan. Oh. Ulit. Porque. 1, 2, 3, and. Porque contigo yo escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang iyo te pedí. El era sin ti tú, el cosa yo ya sin ti. Te pedí milagro, viral tiempo, el mar y hace derecho. Ang sunod. Wait lang. Tapidio, el mar y... Nakalimutan. Wala daw siya sa mood. Wow, sana all. Saan ka na ba banda? Upuan pa yan, upuan. Sige ka na. Saan na ba iyon? At pagka masampalang kita, di babalikan, magsisi ka man, ako ay lisanin. Nagsisimula, ito wala. Yay! Start talaga tayo. Sige, hindi ko masyadong memorize yung lyrics. Do it lang ako kasi hindi ko memorize yung Tagalog. Ito. Sige nga. Unahan mo. Lalala sa aking kwarto At nagmumuni-muni. Ha? sa aking sarili. Hinaya, mainit. Sana ko nagkamali. Bakit sa iyo pa Nagkagusto. Dapat ganito. Parang bulay ika'y naglaho. Porque contigo yo escogí, ahora mi corazón te sufrí. Bien simple lang iyo te pedí. Ay, may tumatawag. Era sin tito. Ay, sumana ko. Sabi mo, kumakanta pa tayo. Nakakanta pa. Yan, patapos na to. Era sin... Ganto na natin. Paano? Nakanta po. Nakanta, na-do-it sa ano, hindi singer. Okay. Mauulit naman yun. Oy! Ulit na naman tayo? Sama natin. Baka hindi na yun naulit. Bakit? Pinatayan mo? Hindi man ba? Pinatayan mo siya. Mauulit na naman pala tayo. Uulit talaga eh, kasi na ano. Okay. Hindi ko marinig. Dito kayo? Ah. Kasi may katamo dito. Pa- Try na natin. Unahan mo, hindi ako makasabay sa ano. Ulalala sa aking kwarto at nakumuni-muni. Sobra-sobra Ang tanong sa aking sarili. saan ako nagkamali? Bakit sa iyo Bakit sa iyo pa nagkagusto?
Chorus na. Porque contigo yo escogí, ahora mi corazón va a sufrir. Bien simple lang yo te pedí, era sin ti todo el cosa yo ya sin ti. Te pedí milagro, mira el tiempo, el mal y hace derecho, nada mío rezo, te pidió, era olvido yo contigo. Nga, kasunod. Lahat Same yan. ang lahat ay binigay ko, Ngayon ay sising-sisi, sobra-sobra ang parusa, di alam kung kaya pa. Bakit sa'yo pa nagkagusto? Parang bulay wala pa. kahit Parang bulay kahit naglaho. Chorus. Di Contigo ya escogí, ahora mi corazón está sufrir. Bien simple lang yo te pedí, el más Ron. el cosa yo yan sin ti. Milagro, miro tiempo, El mal y hace derecho, nada mío rezo, te pidió, era sentido contigo. El video pala. Huwag nang lumapit